Yu pikin de a nowtu. Kon yepi wi. Sonten, sonten yu pikin abi tranga ede. Mama, kon yepi unu. Anga ala sakafasi, a so wi e kari yu kon. Fu kon puru yu pikin. Bikasi yu na mama kaba. A so wi e aksi mama fu kon yepi unu. Na baka goro mi dede pikin e kari mi. Na baka goro mi dede pikin e suku mi. Nanga saka den pikin e kari mi. Nanga dyendye den pikin e suku mi. Na baka goro mi dede pikin e kari mi. Odi, odi, odi mensen. Goeiedag, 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 goeiemorgen, goeiemiddag, goedenavond. Mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu Tata, obia, obia, gado fu gado, konfo, konfo, kaba fu kabra, profeti fu profeti. Ik ben Gino Fiat, obiaman Gino Fiat, mensen. Vandaag mi ben gi a program a konfo na wi sani, ma brada, sisa, leki fa un sabi san e hori bezig now, wi de na Sranan kondre, san pasa, a bigi problema, a bigi dede, kiri, san a kiri na Sranan, a sari, a verdrietig, san pasa, wi alamala e aksi unsrefi, san pasa. San pasa nanga a man disi, fa a kon taki a du so wan sani. Ya, ala man o kon nanga den eigi sani. Ma san pasa, a Nana Tata sabi. Den wan san de a dungru oso, den wan de a sabana, den konfo, den obia, den yorka, den sabi san pasa, a tru sani san pasa, wanti wan libisama kan du iniwan sani san a kan du. Yu ferstan? Ma a pisi tori disi a de a dangra. A de dangra, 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 te, te, te. Èn mi sei, sonten, sonten mi o taki taki sani pasa, libi fa san pasa. Bikasi den libisama san lasi den libi, den pikin, den gronwan, un no, winsi san un du, winsi fa un wani du iniwan sani, un no man tyari den kon baka na mindri unu. Den go go kaba. Den go kaba. Sonten, sonten wi e taki kande a sa mus ben pasa. Sonten, sonten a kan. Ma disi tranga gi heri Sranan, gi heri ala Srananman san de a heri grontapu, na ala sei san yere a nyunsu di musu de mamanten. Èn a pisi sani disi, wi o libi en nomo ini Nana Tata anu. Mi e begi un alamala, brada nanga sisa, un no kosi, un no teki mandi. No, no. Wi o libi ala sani ini Nana Tata anu. En sabi, en sabi fa pasa, en sabi sanede. Wi o libi en dape èn rostu dati. Di de doro, brada, nanga pisi disi san mi wani taigi unu tide. Brasa unsrefi, lobi unsrefi, bribi ini a Nana Tata, èn bribi ini yusrefi. Èn san mi o taigi unu, un arki na den bigisma te den waka e kon taki na unu. Un arki na un firi. Efu yu firi taki waka, waka. Efu yu firi taki nyan, nyan. Efu yu firi taki lon, lon. Ma te a firi taki no nyan, dan no nyan. Te a taki no dringi, no dringi. Te a taki no lon, no lon. A so wi abi fu libi nanga un firi. Bikasi mi o taigi un wan sani, brada, a grontapu disi, libisama manipulasi bigi, a bigi te, te, te. Èn leki fa mi taki, iniwan libisama kan du iniwan sani. Kan waka go èn du iniwan sani. A dido tide, dan mi wani taigi un, brada nanga sisa, hori unsrefi, bribi ini yusrefi, èn bribi tapu a Nana Tata, èn luku, èn yere, èn smeri, èn taki. Te yu yere, piki. Te yu e smeri, piki. Te taki mus taki, yu e taki. Te si mus si, yu e si tu. Èn yu taki. A dati. Brada, sisa, mi e kondoleri un alamala. Èn ala den famiri, èn ala Sranan sma, mi e kondoleri un tapu a dei disi. Nanga grani, nanga lespeki fasi. Lespeki na mama fu obia, un lespeki unsrefi, un lespeki iniwan libisama, iniwan konfo, iniwan yorka. Èn un lespeki den sama san lasi den lobiwan, nanga ala lespeki nanga sakafasi. Da tide, no a konfo na wi sani. Èn tide mi e bari un alamala, na hii Sranan kondre, na hii grontapu pe un mag de, mi e bari un odi, odi, odi.